Ya tabi menyadi begulai baru kitai ba channel aku tu menyadi. Terima kasih lalu ke sekali tu ku mantai ke siti cherita ke dikirum Wat Gangan ari menua Selangau menyadi. Nyadi Gangan madah ke terimpu ari menua Selangau lalu iya inbox aku pagi tadi iya ka nusi siti cherita senentang uhh pengingat iya lebuh iya ke nyambut gawai suba menyadi. Uhh ukai taun tu taun ke dulu agi iya madah. Bisi pengingat cikgu iya madah lebuh ke nyambut gawai. Tang aku semadi ke maya hari gawai meh alai aku ke naip tu lalu nganjung ngagai dik cikgu au. Nya alai manah mega cherita nya dinga aku menyadi lebuh maya aku macha sinu amat aku uhh macha tajuk iya laban ke digaga iya dia. Semina semalam aja udah nya tua beserara. Mena endar ga tajuk beri menyadi lalu tajuk tu meh kena aku aku kenusi cherita nya. Lalu cherita iya beketu menyadi. Nyadi lemai nya 31 hari bulan. Nyadi maya 31 hari bulan nya nadai nyangka menyadi tudah gangan tu tadi deh. Engka iya ngena nama samaran iya aku enda nemu tang Facebook nya kena iya. Iya madahka 31 hari bulan bisi temuai datai ngagai rumah panjai sida laban semak jalai alun. Aku enggai madahka rumah panjai nya menyadi yang iya enda ngasuh nyebut rumah panjai nya. Nyadi laban ketegal ke semak jalai alun nyamai orang ngabang ngagai rumah panjai sida iya. Nyadi kenu ke dipadahka ditu orang ke ngabang nya 31 hari bulan. Sigi bansa Iban. Enda dikelala. Iya semina ngaya ngibu ka aja ngagai apai tuai nya. Sida sebilik datai ngagai rumah panjai sida menyadi laban ke semak jalai alun. Ha. Nya alai pagi 31 bulan lebuh sida ka berintu utai munyi ko orang bepanduk ka utai semua nya nadai meh utai tu ke nyadi. Nya mah pengingat iya senentang cherita iya tu sangkai da kereta siti. Nyadi kereta ke datai nya tadi lalu sangkai ba mua rumah panjai sida iya laban rumah panjai sida endang tisi jalai. Nya lebuh ke sangkai nya, iya nadai ngibuh ke nama-nama mah pia deh ku jaku. Laban nya pagi deh. Tang mah penatai orang nya tadi menyadi laban meh nya iya benung duduk ba kaki lima. Nemu kita nama utai kaki lima ku aku ne menyadi. Duduk dia enggau bala bakih iya. Meh nya sida ngirup betumi pangan diri empu pagi nya. Sebedau sida ke ka nurun enggau orang berapi deh bepanduk ka nama utai betunu ke babi semua. Aa dulu dia sida iya ngirup enggau bala bakih bulai enggau pangan deh nya. Iya semina sempat nyeling ngagai penatai kereta nya tadi. Aa lebuh iya ke nyeling ngagai kereta nya menyadi dia iya tepeda ka indu siku panjai buk iya madah biak. Serambau enda jauh enggau iya. Ha. Nya alai nya ke dikenang kitai menyadi. Naka nya meh ke utai ke dipeda nya tadi iya enda ngibuhka nya. Nya alai nyu sehari-hari enggau orang nyu tengah hari nya nyadi orang ke datai nya tadi dia derumah. Besepiak bilik enggau sida iya kaban orang nya tadi ke delawa nya. Besepiak bilik. Nya alai lemai dari menyadi orang ke ka ngirup ai pengayu. Lemai hari nya tadi makai deruai semua gempuru betugung begulai. Nya mah sekumbang orang ke makai iya endang merati ke nya tadi pejalai chara derumah panjai segi baka iya. Nadai utai ke nyelai endar ko asai dalam ati meh nya. Iya meda indu nya segi peda ari ari indu nya datai nyentuk ka indu nya makai semua segi peda. Bajik segi meh bajik. Nya ke nyu ngasuh iya nulis utai tu anjung ngagai aku menyadi inbox. Nya kenang pengingat iya. Nya meh udah nya. Iya nyu pukul semilan kenu ku jerita dia orang Bepadah nya tadi nyu ngaga pengerami tu nya nyadi iya tu tadi laban ke enggau orang JKK deh ba bahagian sida ke ka ngaga pengerami laban iya agi bujang deh menyadi sekira ke ka ngelawa bilik ke bilik ke bilik ngiga sapa ke ka sponsor perais tu tadi. Lebuh ke tama ngagai bilik sepiak nya menyadi nya mih iya tu tadi lalu bejaku. Ngagai orang ke empu bilik. Enda ne mukai-mukai deh tu tadi. Apai enggau indai temuai ke indu nya tadi lalu bejaku, Ulih dom, aku ulih sponsor bisi lalu nyua ke duit nyadi. Tang meh nya, apai indai indu nya enda bebai ke kerepai ba ba diri empu, enda ba tubuh dalam dalam bik. Nya alai indu nya tadi dasuh ngambi kerepai. Haa. Nya alai, udah nya indu nya tadi lalu ngulihka duit iya madah 50 ringgit dulihka indu nya lalu desuaka ngagai iya. Nya meh keterubah iya endang besemak enggau indu nya. Lebuh maya indu nya nuliska nama diri empu, iya lalu ngelala nama indu nya tang enda dipadahka iya ba Tulis. Ditulis iya ditu menyadi taku enggai enggai madah kita laban nya resia iya cherita iya aku rindu ke cherita nya. Ditulis ke ba bup orang ke sponsor ngena nama indu nya ditulis. Enda mukai mukai da tadi sekumbang indu nya ke nulis nama menyadi tudah iya tu tadi gangan tu tadi manchal agi ada laban ke udah bisi bulih bulih charge. Nya meh iya tu tadi lalu minta nombor telefon indu nya. Eh nadai orang nulis nombor telefon ditu ku indu nya. Nadai nulis ba kertas tu nombor telefon. Enti dinggai nulis ba kertas tu, tulis ba jari aku, ba tapak jari aku. Pia dek padah iya menyadi. Amat steady iya tu ah. Haa. Ari nya meh indu nya tadi alu nulis nombor telefon ba tapak jari iya. Haa baka nya ko keterubah seduai iya begulai. Nyu pukul sepuluh, nyu pukul 11 deh menyadi kenu ko cherita iya. Laban iya tu tadi gawa enggau orang bekait enggau ranyai. Haa malam nya sida udah ke ngeradak ke ai pengayu lalu ngetas ranyai kena ranyai 31 hari bulan menyadi. Ukai satu hari bulan sida ngetas. Tengah malam ambis nyeradak ai pengayu lalu ngetas laban ranyai kena ke satu hari bulan mega bisi. Ranyai gawai tu endang ungkup ke ranyai kena ngirup ai pengayu. Pia deh ku jaku lawan bisi pengabang. Meh nya enda menyadi. Semua orang ni ke patut enggau orang ngetah ranyai semua ne. Haa. Nyadi iya tu tadi laban iya endang segi tai menyukur kitai pengidup bujang segi bisi ati ke utai ke baka nya. Enda mukai mukai dia tu tadi tama ke bilik. Iya ke ngangau ke anak temuai nya, ke indu nya. Enggau orang ngajat ngelingi ranyai pia deh ku jaku. Lebuh da indu nya tu tadi ke dikangau kia enggau orang ngajat ngelingi ranyai nya nadai bantah indu nya menyadi manah amat. Tai indu nya terus terang madah munyi tu ngagai iya. Aku ka ku ngajat ngelingi ranyai nya tang di enggau aku. Pia deka indu nya madah ngagai iya menyadi laban Ti aku beratika ari gambar iya ba Facebook tu menyadi umbai iya siga diri menyadi ke ngan iya segi bisi iya ninga cherita tu. Sigap deh orang muda tu dah. Haa. Aa enti baka nya sama tau au ketegal ke ka ngansak indu nya tadi ngambi ke ngajat iya penggau. Ukai iya nemu ngajat enda kala ngajat. Pia ke jaku ta laban ke segi udah manchal. Nya mengajat tudah indu tu tadi lalu dititih ke iya mega menyadi nya meh sida serumah nya bela bela magang magang ketawa meda iya ngajat. Iya ukai nemu ngajat enda pandai ngajat tang ketegal peminta indu nya seduai lalu ngajat musin ranyai nya menyadi. Aaa kenya cherita iya. Ngajat da seduai tu tadi udah tembu ngajat semua orang berami nyu betanda meh orang menyadi nyu betabuh nyu betanda munyi ku aku tadi teka ditusi ditu tulis taip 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 tu menyadi nadai entu mayuh skrip bejaku tang iya ngena penerang. Nya meh dalam pukul tiga iya madah ba ditu. Dia deh indu nya duduk kediri kediri laban bala apai indai indu nya udah tinduk. Duduk kediri mereti ke orang belah ruai agi berandau semua orang agi berami. Nya mah anak gatal ati tu tadi lalu mansang ngagai indu nya. Nama enda enggau orang berami tu baka nya tu nya. Nya alai nyu enggau mega indu nya tadi nyu betanda nyadi orang ke bukai bujang ke bukai mayuh ka ngambi indu nya menyadi. Tang indu nya enggai. Engka indu nya sigi udah neleba ke diri empu enggau iya ari bilik nyin tadi. Sekudah ke nyua ke duit gerempung. Aaa ari nya mah tumbuh semua randau seduai iya. Lalu pengerindu semalam aja menya iya madah. Mupuk da indu nya pagi siti sebedau indu nya mupuk menyadi utai ke nyadi ke ngerindu ke ati ku ditu lalu ngasuh utai nya nama nyadi tesentuh asai ati deh. Indu nya tadi muka marik iya lalu nyua ngagai lelaki nya ngagai gangan tu tadi. Nya alai marik indu nya agi disimpan gangan nyentuk ke sehari tu lalu iya enda betemu agi enggau indu nya nyadi. Nya alai pengarap gangan ke nulis ba aku ditu munyi tu. Dituju ke ngagai indu nya engka bisi ninga ba channel aku. Menyadi, aku minta ampun enti aku ngerintai ke jaku aku tu ngena channel RTC Richard Tias Changgan tu. Tang aku ngarap ke di menyadi ke sema di ke bisi ba channel RTC tu selalu ninga iya bensera. Dinga mesada nyawa aku. Dinga mesada utai ke ditulis aku nyadi. Taun 2019 Gawai kena ke 31 hari bulan tetap dikingat ka aku. Nya meh keterubah tua betemu lalu keterubah aku ngelala adi. Pengerindu tua semina semalam aja. Semua utai ke nyadi asai ke bula. Wai enti di bisi nyadi subscriber ba channel RTC tu aku minta ampun mantai ku utai tu semua utai tu. Enda enggau sangka, enda enggau sadang deh. Laban aku nyentuk ke sehari tu setaun tua nadai kala betemu. Utai ke nyadi aku enda ulih telefon ngagai nombor ke diberi deh. Engka maya nya dek betundi begagai aja enggau aku. Dei nulis nombor telefon sengapa ba tapak jari aku. Nya ke ngasuh aku enda ulih ngiga dei. Nya ke ngasuh aku enda ulih berandau madah ke utai ke lebih agi. Aku nemu aku semina anak orang rumah panjai. Aku nemu enti ukai orang ke merinsa baka aku. Tentu di anak orang ke pemisi laban aku meda pendiau apai enggau indai di. Nya alai nyentuk ke sehari tu aku nganti belama-lama. Penatai di enda nganti aku taun tu sigi nadai. Aku enda nemu ni maya di datai baru laban di sigi ukai kami ditu laban di sigi orang datai. Ba gawai taun tu. Siti utai ke nganchur ngelih ke ati aku ke ngelabuh ke ai mata aku. Lalu dasuh aku tusi RTC ba channel iya. Laban aku pechaya ke RTC aja ulih madah ke telian ati aku. Marik ditu. Marik ditu agi dipegai aku. Lalu marik ke penudi tu meh semampai ditaruh aku. Engka meh pegila lusa tupat tulat aku enda ulih betemu enggau deh agi. Engka deh udah bulih pengidup ke bukai. Tang marik gawai 31 hari bulan ke tinggal ke dikena ke pukul lima setengah sebedau kita mupuk bekejang ari menua aku tetap ditaruh aku belama-lama iya. Nya alai enti bisi peluang enti dininga jaku aku tu aku meri terima kasih ngagai di. Laban deh udah nulis siti jaku ba ati aku, nulis siti pengarap ba pengidup aku. Pia mega. Deh udah ninggal ke siti marik ke chukup besai rega ba ati aku. Laban nya keterubah dalam pengidup aku rindu ke orang ke indu ke baka deh. Sebedau nya aku nadai kala bepangan enggau orang bukai. Deh meh pengerindu keterubah. Tang, semina semalam aja tua ulih betemu. Nyentuk ke sehari tu, tua nadai betemu agi. Udah manggaika setaun. Nya alai, enti di bisi ba channel RTC tu, ngarap ke di ulih ninga lalu di nemu lalu di ngiga aku. Laban aku nadai daya ngiga dini endur di. Aku nadai daya. Aku nadai daya. Ah dah menyadi. Sinu amat ne menyadi. Nya nya meh alai ku keka macha tu ba channel menyadi. Kita bukai mega mayuh cherita ke pekenya. Tang ba runding aku cherita ke siti tu ke dipadah ke iya tu. Endang ngenyinuka ati. Pengerindu semalam aja. Tang besai reti ba iya. Terima kasih menyadi ku Gangan laban nuan madah ngagai aku cherita tu lalu nuan pechaya ka aku nyebut tu ba channel aku. Lalu nuju indu ke udah meri iya ke ngingat ke cherita seduai ditu enti di bisi subscribe channel aku menyadi ti bisi ruang peluang Engka di udah belaki kitai enda nemu. Ngarap ke di mega ngingat ke cherita lama di nya. Laban di udah ninga jaku isi ati siku tu ngagai di. Tang ti agi bisi pengerindu ari di menyadi ngarap ke di ngiga gangan di Selangau. Lalu engka enggau chara tu duai ulih betemu baru. Ku ngarap ke seduai lantang. Enti duai rinda begulai mega ngarapka seduai besampi ke pangan diri empu semampai gerai, semampai bulih utai ke menyana, utai ke meruan. Nya alai menyadi, enggau tu aku meri terima kasih ngagai di Unggal Gangan udah meri utai ke beketu manah ngagai aku, pia mega ngagai indu nya aku minta ampun menyadi ti aku uhh madah ke cherita seduai tang aku enda ngena nama seduai ke endar. Tang ngambi seduai di nemu pengerindu Gangan ngagai di. Engka dik mega rindu ka ngan tang dik nadai nombor iya. Nya nyu baka jejak kasih ida channel channel RTC. Tang ketegal aku sinu ke iya menyadi pengerindu enda ulih ansak. Sapa kitai ka madam ka pengerindu mensia agai pangan diri. Nya mah aku sanggup mantai ke tu ba channel. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih. Mupuk aku.